na Chief Secretary akubanja onse kuti mfumu ndipempe Mr. Wanda Msisi amene ayimire anzake onse amaremu Brian Banda kuti na onse atipatse kulira kwawo. Tipempe Mr. Wanda Msisi ndipo yamitso pano timve kuchokera kwa inu mama anzake onse. Pepani Linda Pebagira Pepani mami tipepese Chief Secretary ndi tonse amene tafika pano. Ndizovuta kuti ineyo ndikhoza kuyima panopa nkumalankhula za Brian ngati mmene tikuchitira apa pano, komano tikungoyenera kuti tilankhule kuti ndimene zimayenera kukhalira. Kwa ife sitimati Brian tikamagwira ntchito yathuyi ndiye kuti ndi mfumu kapena njayiko. Mukati njayiko mwandilemekeza, ndi njayiko ndabwera ndi Kathy Maiphiri, ndabwera nawo, ndabwera ndi Jona Nsukuluzi, ndabwera Wayana, ndabwera naye ndithu alembi komanso angoni wawo, Ambuye Bishop Chimwemwe Chafumuka, tabwera kuti tizakulemekezeni. Timati tikati mwaswera bwanji njayiko, isole bwino kwayani tisole bwino kwayani. Njayiko zona tafika bwanji pamenepa, njayiko ife tusowa yoti tinganene, komano tikamagwira ntchito ija manena mobwereza amfumu tizikhala kwa anthu uku kumene kuli anthu ambiri kuti kumene tizikhala mfumu chifukwa sitingalakwitse anthu wasangathe kulankhula mfumu, ndife tikakhala kwa anthu uku tiziwalankhulira. That's what timakhala tikuwuzana kuseliko tikakhala kuti tili kwatokha. Zinalipo zininga zina ndithu ife tikamayankhula pamene pachapa timaziwana inaki ife tikata mfumu katikati mfumu kuseka anthu osaziwa kuti tikuti chana mfumu, koma Mulungu yekha amene amaziwa kulandira anthu ake akulandirena mfumu zoona. Lero litayima kuzayikira umboni kuti basi mwapita Brian, timakambirana zambiri zimene timafuna tigwire ntchito kutumikira dziko lathu la Malawi, koma Mulungu anali ndi mwina amene anaganizira. I know kuti amati ndiyankhulire malo mwanzanga wonse, koma mundilola ndithu kuti mwina anzanga amene ndayima nawo pano atha kungonenapo mwina liwu limodzi nawonso kuti kodi mzathuyi apita bwanji kumapetoko nimalize ndineyo. Brian nthawi zonse timati tikasemphana pagulu lathu amayitanitsa meeting tere tikumaleni kupotera changu tikumani tikamachoka kumene kucha ndiye kuti tonse tikuseka tagwirizana. Amakonda kunena mawu kuti tisazalekane tizigwirizana momwe timagwira ntchito. Anthu ambiri satonera kukondo amafuna titambana, koma tisazalekane tizigwirizana. Brian anali munthu wachangu pochita zinthu. Nthawi zonse kamera ikangokhala kuti Henry Chuluwa ika kamera ndamabwera amandipanga amayi Maiphiri tatiyeni mmakonda kupereka moni kwambiri wina tatiyeni. Brian watisira ma memories ambiri, ngakhale ndilinda ku nyumba sitizayiwala. Tena Brian amafika kumayenda kulinda kuti sekoti koma anthu ino mpera ko Brian amati amayi changu tabwera ndipatebula apo timalizitse zinthu zathu tije muzipita. Linda imfa imene yatipweteka. Brian paka na lero zinthu zomwe amakonda kulankhula zomwe amakonda kupanga zikumangobwera be mmoto mwanga ngati ali moyo. Andevu zamani ndikangovala sabata nyowani bwa chulu tatakula kuphaziko Maiphiri sabata chula kuwala choncho ng'aning'ani yanyowani pi. Brian nthawi zonse amakhala ndi njira yake yobweretsa chisangalalo pamalo. Brian
Kwa ine ndimati was a man of class. Nthawi zonse ukangokhala kuti wavala zafyaka amaito kuti zimene zvaine ine sudi musazavaso sinandisangalatsa. Brian anali munthu woti amatilimbikitsa pa ntchito. Ukangofoka pang'ono ntchito yaphiga anthu amatito kwana pena. Ukangofoka pang'ono Brian amaito kuti atukwana ndani. Tanzania maiki zadani zimene amatilimbikitsa pa ntchito musafoke osaopa munthu. Ife timakhulupirira Mulungu osaopa munthu tiyeni tikapangeni. Nthawi zonse amatilimbikitsa pa ntchito ngakhale munthu amene mwina ndoti akuchita kuona pipi pa ntchito akuperewera. Brian amayesetsa kuti munthu amene mpaka namukweze. Amalawiso nkufika kuti uyu tukoma akuchita zinthu ataphunzitsidwa ndi Brian so kwambiri. Mawu amene amakonda kunena Brian omaliza ndinene pano. Tikangoti tamaliza wanda kanale ndiwayana tikangoti tamaliza ma programs athu tamaliza live tatseka kamera tilipo notokha amangoti amaiti ndipo kumene timapita timadziwako ndamangoti tiyeni amaitiyeni changu sindizayiwala nthawi zonse. Brian tikusowa zikomo kwambiri. malizisa zonse pali ife amene mwina timakhala naye pa radio pa TV komano tiliso ndi nzathu wina Alfred Kanjere Njazi. Anjazi mwina anthu samakuona ndi pa TV samakuona ndi pa wireless koma you are a true friend paliponse pamene muli pa Anjazi mwakuti ivi limene Brian amatisiya munaliko ino ya Anjazi representing all of us. Mulungu akudaliseni Anjazi pamene mulipo you can stand kuti anthu aone you are a true friend of people that didn't know. Amene simakhala pa kamera kapena Mulungu akudaliseni Anjazi. God bless you sir. Nje pomaliza zonse mulole kuti munatiseke mene amasekera program tikakhala kuti tiyena ulimozi. From all of us from Scotland is bye for now. My name is Brian Banda. Bye for now. Ngati bodza ndithu kuti sitizamvanso mawu. Say heavy blow to us. Zomvetsa chisoni kwambiri silimembezo lero tingakhale tili pano kuyika Brian Banda. Ndilole tawiru ndiyapatse Gaudi. chifukwa anthu amenewa ngati mukumbuka bwino ndi amene amaitentetsa kwambiri kati kuli live mwina kaya ndi zandale ndi amene ndithu amaitentetsa akakhalapo Wanda Msisya kudzakhala Kathe Maulidi ndi Brian Banda zimakhala bwino kwambiri for he was natural samakakamiza pochita zinthu zimangochitika basi kuti awawa adabadwa kuti adzagwire ntchito imeneyi chifukwa ilipo ntchito ina imene munthu kamagwira anthu amadabwa kuti kodi mwati iwo akungopanga kuti adzipezera mchere kapena Mulungu adayitaniradi iye awatu mwina nkutheka amene okhala opha ng'ombe kaya mwina omasakaziwala koma bwanji akugwira ntchito iyi mokha ngati akukakamizidwa. Koma Brian Banda amapanga zinthu zosiyeza kuti iyeyo anabadwa kudzakhala mtolankhani omayimira anthu amene sangakwanitse kuyankhula kunja kuti kuli anthu amene akukumana ndi mavuto osiyanasiyana koma alibe mwayi oti akhoza kubwera pa wireless, alibe mwayi oti akhoza kubwera pa kanema, alibe mwayi oti akhoza kupita pa newspaper ndi kukalemba mavuto amene akumana nawo. Ndi akapezeka anthu ngati achina Brian Banda ndi kuti ngakhale munthu amene ali kukameme kuchitipa amava kuti wathu akutimirira. Munthu amene ali kunchinji kose kwa chiosha kwa nkanda amadziwa kuti munthu akutimirira.
onse amene anali kuchididi kunsanje kwa Malaka amadziwa kuti pali Brian Banda atiyankhulira, komanso onse amene ali kwa Mthembanji, kwa Chatewa, kwa Kafulama, komanso kwa Songwe amadziwa kuti Brian alipo atiyankhulira. Onse amene anali kwa Kunene Kude, kwa Lonkhondo, kulowa muneno mukafika mpaka kwa Gwirize kusalima amadziwa kuti Brian Banda alipo atiyankhulira. Ndiye kupezeka lero nkumabwera kuno kudzatsazikana naye motere sizikuvetsetseka kwambiri. N'chifukwa chake aliyense pakuvuta kuti amvetse kuti kodi mukuti kwenikweni ndi chani, chikuchitika ndi chani. Nkhani yovuta kwambiri. Ana Madzunda komanso anthu osiyanasiyana tili nawo kuno amene pakuvutabe kuti anthu amvetse kuti kodi muti tikulowera kuti. Mundilole ndive kumawu anthu awiri atatu amene ndino pafupi. Bale wanga Pepa. Zosayenda zanga kuti Brian tikuzamusiya ku nyumba kwake kumaliza kumene mwina tikachita bwino tizakumana naye. Mawu amene wandisangalatsa oti tikachita bwino tidzakumana naye. Kukhala kwake Brian pa dziko lino amadzikonzekeretsa chifukwa ambiri amvera pompano kuti anali mbusa. Ndipo ndizoona ndi mbusa wa ine. Ndi mbusa wanda? Wanga ndimapemphera God of Faith Temple International amene so anali chair. Munamva think kuchali chikuchadzulu akunena Mtumwi Khoviwa kuti anali chair ndithu. Si munthu onena kuti anali munthu wamba kumpingo, anali mtumiki ndithu. Nde ineyo ngati mmodzi mwa chiwalo cha God of Faith Temple ndinosweka mtima kwambiri ndithu achimwenanga. Anayamba litutumikira Brian Banda chifukwa ambiri timangomva pa wireless paja nkumata awa ndi azathu chabe awo, koma kudzaona kumpingo kuja maziko alipo. Maziko alipo mwina ngati munamvetsesaso zulo lija Mtumwi Khoviwa komanso asekretary alembi ananena kuti anajoina mpingo 2012. Tikawerengesera apita zaka zingapo ndithu zochuluka koma atakhala mu mpingo muja chifukwa chozipereka kwake ndi pamene anazozedwa ndithu kuti akhale residence pastor. Tenoko cathedral manager resident pastor wake anali Brian Banda. Nde ineyo panopa pena ndikumakhala ngati kuti mwina ndikulota kuti kapena zuchitikadi kapena munthu uyu wangochokapo kapena anthu aungokamba ndithu m'bale wanga. Tikhale tikuchezabe ndi anthu osiyanasiyana ngati mmene tikunena muja tate tipitirizebe kumvera izi. Ndipo chigawo chimene talowachi ndi chigawo chotsazikana ndi abusa Brian Banda poyala nkhata. Ndipo machitidwe athu kuno tizilandirana ndi bambo Chisomo Mwamadi aku MPC amene iwowo ndi amene atiyitanire akuluakulu olemekezeka amene ayimirira boma komanso mabungwe osiyanasiyana. Lali pano tili ndi mmodzi mwa nzake a Brian Banda amene si wachilendo kwenikweni, mwakhala mukumuona akupanga maprogramu osiyanasiyana pamodzi ndi Brian. Apa mkuku muli bwanji? Ndili bwino, mayi mwana kakaena. Yayi ifenso tili bwino. Mwina nzano amene mapanga naye maprogramu osiyanasiyana pa times tikumperekeza lero, mawu anu ndi otani? Ndi nkhani yomvetsa chisoni, nkhani yolilitsa, yodandaulitsa, especially kumva kunena kuti sanadwale kwa nthawi yayitali. Munthu akakhala kuti anadwala kwa nthawi yayitali munakamuona kangapo umatha kulimba mtima kuti mwina munthu wadwalitsa akapume. Komabe pamene tikumulira kuti sitizamuonanso in this world, tikupangabe cherish and celebrate moyo umene tidakhala nawo, the moments we shared with him. Zambiri zimene tidaphunzira tili limodzi, zimene zozo mene analikira abusa kuja kunena kuti though Brian is gone komabe azikhalabe kuti akutilankhula. Ndipo ifeyo tidziyang'anabe ma moments amene aja wapita inde komabe tagawana zambiri zimene titha kumaphunzira ziwiri zitatu ku dziko lapansi kuno. Chabwino mwina kukhalanso mmodzi amene munali naye very close, Brian ameneyo mudzamukumbukira motani?
ndidzamukumbukira Brian ngati mmodzi mwa atolankhani mdziko muno amene kuchichewa cha masiku ano timanena kuti anali dolo pa ntchito imene amagwira amayipanga simplify kwambiri. Number 1. Number 2, amagwira ntchito yake with passion. Anthu ambiri mwina ntchito zimene amagwira amangogwira popeza alembedwa ntchito komano amaotenga atolankhani uja ngati utumiki ndithu. So chimenecho ndidzamukumbukira nacho kwambiri. Another thing, anali ndi a deep sense of humor. Matha makambirana nkhani zonena kuti za serious zatentha kwambiri koma amatha kuponya joko ina imene excite the whole environment pa programs. But so zimenezo the lighter moments we shared tizazikumbukira bendito. Tathokoza pepani chifukwa cha imfa ya Brian Banda omwe analiso anzano. Chabwino pano tipitirebe kuona zochitika zomwe zikuchitika kuno. Mzanga ndinaona unazungulira kufuna kuona kuti mwina tingacheze ndinda mwina kumene unazungulirako waonako zotani. No, kuli anthu angapo amene tapempha kuti ticheza nawo mpata ukatilola. Ena ndikuti ndamene timanena aja board chair IMBC amene ndi Dr. Benson Mtembo, komanso pala anthu ena ndi ena amene tikuganiza kuti nthawi ikapezeka tikhale tikuwapempha kubwera pano nadza kambako amene akumudziwira Brian Banda. Kubwera anthu ochuluka nduna zilipo, ndaonako a Joseph Mwanaveka alowere chauko, komanso ndadzaona apita Mukito nawonso alowere chauko, ndi anthu ambiri Rose ambiri alowere chauko, akuluakulu chipani cha DPP UTM onse ali konkono. Tingonena kuti zipani zonse zambiri mbiri PDP ndaona kondwani nankuma afika pompa mwina nawonso nthawi imene kunali ulali usanayambe anadzanena kuti naliso mmodzi mwa anthu amene amacheza naye bwino Brian Banda. Taona takumana ndi mulangizi wa president wachiwiri kwa mulangizi wa Reverend. Chabwino mwina ticheze nawo amenewa Reverend. Zatigwera zovuta mwina mawu anu pa thambo lomwe latigwera lero kuti siya kwa Brian Banda ndotani. Dziko lathyoka, thambo lagwa, chisoni chatikuta, chiganizo cha Mulungu chativuta kulandira kumativomere chifukwa magawo ambiri amene mbale amawagwiritsa ntchito kutumikira Ambuye pothandiza dziko la Malawi ndi ena onse ndikuti athera pamenepa ndizowawa. Mwina mudzamukumbukira bwanji Brian Banda pokhalanso mmodzi amene amatumikira dziko lino pa ntchito yake ya utolankhani? Brian choyambirira anali m'bale wanga, ndayenda naye nthawi yayitali mwina zimene anthu sangathe kudziwa, koma kuona zimene Ambuye adayika mkati mwake kumkumbukira kwake kwakuti anali munthu olimba mtima ndi okhazika pa chilungamo. Ine ndimakhulupirira kuti chilungamo sumanong'onaye, Yesu amachita chomwecho ndipo anandilimbikitsa kwambiri. Pa luso lake ndikulubitsa kwa anthu ena tidzasowa ntchito zake ndipo tidzakati kukumbukira mawu ake otsindika ndi amphamvu. Ine ndimakonda chichewa, amayankhula zichewa zokupatsa kulingalira monga ambiri amadziwanso. Mwina ino kukhala wachiwiri kwa mlangizi wa mtsogoleri wa dziko iyeyo Brian Banda kapena kuti iwo abanda anali mkulu wa MPC, mumagwira ntchito motani? Kulumikizana kwathu kunali kwabwino kwambiri popeza sizochitika zimene MBC maulutsa zimakhuza zipembedzo zoterozo, so kunali kuyankhulana kwa pafupi monga sona akhala kudandaula kuti amachita kuyambitsa ubale ndi iye pakakhala kena kalikonse amanena. Ndikumbukira nthawi ina tidakachita function ina imene sidaforokoza adadandaula kuti nanga MBC ndi yanu mudzitiuza izi tidzipanga kafa. So anali munthu so open and very friendly, timagwira bwino ntchito kwambiri, tidzasowa ntchito zake. Mwina kupita kwa abanda lero zitiphunzitse phunziro lanji anthu amene tatsala pa dziko pano? Moyo wa dziko lapansi ndiopepuka, lero tilipo mawa kulibe. Chimene Ambuye wakisa mdzanja lathu tiyeni tichiteni motsindika chifukwa tsiku likubwera silidzathanso kutero. Takuthokozani Reverend chifukwa cha nthawi yanu kuzikomo. Amenewo anali Reverend Kambwiri amene ali wachiwiri kwa mlangizi wa mtsogoleri wa dziko lino
pa nkhani za chipembedzo afotokozapo mopsatira kunena kuti Brian Banda anali munthu amene amakonda kucheza kapena kukhala bwino ndi anthu. Anali munthu onena kuti akakhala pamalo amachitapo timajoko choncho, even if akakhala nkhani ya serious amabweretsapo timajoko kusonyeza kuti iyeyo chachikulu chomwe chinalipo kunali kusekerera. Panakambidwanso mawu nthawi ina kunena kuti zimenezi zisatipangitse kuti tilire kuti Brian Banda watisiya, koma chikhale ngati chikondwerero chokondwerera makamaka ntchito zabwino zomwe wakhala akupanga makamaka nthawi yomwe anali mtolankhani. Mzanga mwina mawu ena amene uli nawo pakadali pano? No, kulikonse kumene tikupita ndikulira kokha moti apa ndimafuna ndicheze ndi board chair amene wandi Dr. Benson Tembo amene tili nawo pompano. Bwana pepani, dzulo tinali limodzi ndipo mawu anu anaveka komanso tamva mmene lero mwayankhulira kuonetsa kuti zokamba zikuvutabe kuvomereza kuti Brian ndiyo tikudzamusiya kuno. Ndipo munadzakamba nkhani yonena kuti panali mapulani oti MBC idziyendera limodzi ndi mmene anthu akufunira, pamene pachi mutatambasula Lizona kukhala nyumba youlutsa mawu kandi pa television kayanso pa wireless kumangoulutsa china chilichonse chimene mwachiganiza kuti anthu akhoza kuchiona simeneyo siya kanthu. Choncho ife timaganiza zona kuti kupita chitsogolo kuyambira pano ndi mmene masomphenya analili a Brian Banda ndi board yathu ya MBC. Timaona kuti nkofunika kuti maprogramu athu azikhala zinthu zimene zikufunika makuka mwathumu, midzi mwathumu, madistrict mwathumu, kuti ino dziko la Malawi lithe kutukuka bwinobwino. Chifukwa tikamayika zimene anthu akufuna ndiye kuti tizilankhula zinthu zimene anthu akufuna kulankhula. Inuyo mudakhalako ku MBC pakanthawi ndithu ndipo mudenditsapo chinthu chija. Muganiza kuti zimatani kuti mpaka anthu achituluke chinthu chachikulu ngati chimene chija, zimayenda motani kuti mpaka anthu achituluke kena kumadza ati tiyesetse kuti anthu abwererenso? Chimene chimavuta nthawi zina nkuchita zinthu zomwe sizili zovomerezeka ndi anthu amene tikwatumikira. Ngati titapanga maprogramu omwe sakukondweretsa anthu atulukadi. Koma ife tiyesetse kupanga maprogramu omwe anthu angakonde. Chifukwa akakonda maprogramu amene achi timavuta kwambiri mawayilesi ndi kubalansa pakati pa mwina nkhani za ndale ndi nkhani za chitukuko pamene pamakhala ngati ntchito yakula pamene. Koma Brian kuti matenga anthu abo pachipani anthu kuona kuti kwafotokozera bwinobwino anthu amene ali kuboma kapena ali kuchipani kuti tikatengatu ichichi tikachika pakuti ndi kuti zimene zizitulutsa mwakuti. No doctor, poti mukufunika ndi anthu ambiri tikupasani mpata tathokoza koma kwambiri chifukwa cha nthawi yanu amene wa Dr. Benson Tembo amene atifotokozera bwino kutayika kumene watayika Brian ndi gwero lalikulu limene alisiya ku MBC, ndipo kubwezeretsa kwake akuchita kunena mobwereza kuti nkovuta kuti kodi ziyende mwa mtundu wanji. Ndinatero kuti kuno kwabwera anthu osiyanasiyana kuphatikiza azipaniso zosiyanasiyana. Ndaona amayi apa, kodi mkhosi mchani mwayika mkhosi? Awu ndi mpango wachipani. Chabwino. Dzina lija ndani? Ine ndi Honorable Brenda Said Banda Munyenyembe. Tathokoza. Ndine National Deputy Director of Women kuchipani chimene cha DPP. Kuphatikiza DPP. Kodi kumulira motero Brian muganiza kuti kuli ntanthauzo lanji? Kuli ndi tanthauzo ine choyamba ndithokoza ndipepesa azimayi onse a dziko lino la Malawi pa imfa imene yadzidzidzi motsogozedwa ndi mayi ofuko lino Profesa Gertrude Mutharika komanso adad Profesa Arthur Peter Mutharika ngati president amene akulamulira dziko lino kuti azimayi nonse mdziko muno pepani. Ine ndiona Bonavicha tikuti pepani ngati atsogoleri azimayi.
ifeyo Brian tikumulira kwambiri chifukwa anali wa masomphenya, samafuna kukhazikira nkhani, samafuna kubisa zinthu. Kuchipani kwathuku anthu ana mazotsatira zachisankho amava mosavuta chifukwa cha Brian. Msonkhano wina uliwonse tingakhale na ku Central Region, Brian amakhala pafupi pangapa kundifunsa kuti kodi amayi kuno zikuyenda bwanji. Ndiye timamuuza kuti kunoko zikuyenda kuti muwina ndaleti manene kuti tiwina. And anathandizira bwino kwambiri program ya dashboard. Malizatsa aja akamabwera anthu amaona mosavuta munthu wake amene amapanga zimenezi ndi Brian Banda. Mayi Mainja dzulo anayankhula motero mufanana papa akutele kuti kuonjezera pazimene amakambazo akuti Brian Banda analinso ngati silikali amene samaopa pochita zinthu. Mumuona so choncho? Nimaona so choncho. Anali masomphenya andikwina kwanali mbusadi chifukwa kwakukula amakamba chilungamo. Mosafuna kupyatira zinthu iyayi. Andi mtundu wazimayi mtundu wazibambo wose mitundu iwiri ya dziko lapansi ino imava zoona kuchoka pakamwa pake. Komanso akamakupanga interview zimachita kudziwika kuti uyu akufuna kuti tinene zoona pano. Bodza samalikonda chifukwa chake amabwereza kuti ayankhulani zoona kuti ineyo pa ine mwino ni my own behalf ndachoka chifukwa Brian he was my best friend kunkhani ya kuchoka ku media uku kubwera ku chipani uku andi chipani chose cha DPP chachoka. Anali munthu watu amene interview ina iliyonse yomwe amapanga imakhala yolondola dziko lino loyika pamalo pabwino kuti anthu azidziwa zoona osati zabodza. Ndikuthokozeni kwambiri kuti munali ndi nthawi madzulo ano. Pano tilinso ndi mkulu amene amaona nkhani ya atolankhani amene wanda Felix Washon Bridget ndikupemphe ujeze ndi Felix Washon amene ndi mkulu wathu ife atolankhani tachitaso mwayi kuti tilinawo pompa. Cheya zogwera zovuta zatigwera tsopano ndi zimenezi mwina mawu anopita kwa atolankhani ndi otani? Mawu anga ndi mawu ndi apepese atolankhani onse chifukwa chotaya anzathu m'bale wathu Brian Banda amene timagwira naye ntchito. Komabe ndimafuna ndi apemphe atolankhani kuti tiphunzirepo kanthu pakagwiridwe ntchito ka Brian Banda. Ndinakamba kuti ife ngati Misa Malawi timaonetsetsa kuti atolankhani mdziko muno akhale ndi ufulu olemba nkhani mosaopa. Ndiye Brian anali mmodzi mwa atolankhani amene samaopa pogwira ntchito yake. Mukhoza kuchitira umboni pa mafunso amene amafunsa anthu osiyanasiyana. Komanso Brian ntchito yake amayikonda. Anatenga luso lake limene ali nalo ndi kuliphatikizira pa ntchito imene amagwira kusonyeza kuti ntchito yake anthu ambiri amayikonda. Mwina mukhoza kuchitira umboni kuti anthu ambiri abwera kuno ena chifukwa amamutsatira Brian pa ntchito imene amagwira pa Times ndi kwina. Koposakosa Brian anali munthu odzipereka ocheza ndi aliyense komanso anali munthu amene anali ofikirika. Wakhala ndi kanthu ndi Brian kuti uyankhule naye Brian anali ndi chidwi chokuti akumvetsere. Mwina ndi zinthu ziti zomwe mungatchule kuti zapititsa patsogolo makamaka utolankhani komanso ntchito za atolankhani mdziko muno zomwe malemu Brian Banda anachita? Wani ndayena kale kuti Brian Banda samaopa. Brian Banda interview amayikonzekera bwino ndipo amafunsa mafunso aliwonse amene angathe kufunsira mosaopa. Izi ndi zina zimene tingatchulepo. Posachedwa pompano Brian Banda ku MBC anakhazikitsa kuti ku MBC TV aziulutsa nkhani za chiyankhulo zosiyanasiyana ngati Chilomwe, Chiyawo ndi zina. Izi ndi zina zopititsa patsogolo ntchito ya utolankhani kuti anthu osiyanasiyana azimva muziyankhulo zawo zosiyanasiyana. Taonapo ma reaction osiyanasiyana ochokera kwa atolankhani komanso anthu amene amamukonda. Mwanena kale kunena kuti anali munthu amene ambiri amamutsatira. Mwanano mawu anu opita kwa atolankhani tsopano mapetopeto ndi otani? Mawu anga ndionena kuti tiyeni timulire Brian, tiyeni tipitirize kugwira ntchito, tizifikirana, tizikondana, tiphunzitsane ana amene akubwera panopa kuti nawonso kutsogolo kuno azakhale ogwira ntchito mwa ukadaulo. Ine ndikufuna ndiapempha atolankhani mdziko muno kuti tizitsatira ndondomeko zimene timagwirira ntchito pa chizungu amati media ethics komanso code of conduct. Tizionetsetsa kuti ngati atolankhani tikuuza mtundu wa Malawi nkhani zokhazo zokuti they are very verified from credible sources.
izi ndi zina zimene zingatithandize kuti ntchito yathu ya utolankhani anthu ayikhulupirire. Panopa mukudziwa kuti kuli social media, anthu amangoyankhuliramo pa social media zimene afuna yankhula. Ndiye anthu afunika kuti azisiyanitsa social media ndi ifeyo amene tili mu nyumba zowulutsira mawu, tizigwira ntchito yathu mwa ukadaulo potengera zimene tinaphunzira. Chifukwa anthu kunjaku amati akaona zinthu pa social media amakafuna kuti akapange verify kapena to confirm ndi traditional media houses ngati ma radio, ma TV. Ndiye ndipemphe kuti atolankhani onse mdziko muno tili ndi udindo. Ndinakamba kuja kuti mdziko muno sitikufuna kuti wina aliyense azitisokoneza pa ufulu wathu olemba nkhani. Therefore, the media should write report without fear, favor or any intimidation from anyone. However, ndimafuna nthokozeso aboma chifukwa atipasa space imeneyi yonena kuti ife atolankhani tizigwira ntchito yathu momasuka ndi mosaopa. Tikuthokozani chair chifukwa chotenga nthawi yanu kuti ticheze pano komanso tingoti pepani kuti mwatayaso mtolankhani amene ali kufunikira ku dziko lino. Zikomo kwambiri.